ការយល់សប្តិវាមាន4សុបិនខ្មែរយើងហៅថាសុបិនឬយល់សប្តិសុបិនណាសុបិនឬយល់សប្តិហ្នឹងវាកើតចាក់ហេតុ4យ៉ាងទី1វាកើតចេញពីធាតុកម្រើកពីថាធាតុក៏ប្រើនឹងជាវិសាអ្នកស្រុកឯងវាមានន័យថាខាងក្នុងរាងកាយរបស់យើងនឹងវាខុសវាខ្វាយនៅតែយកចាំការយល់សប្តិហេតុទី1នេះវាកើតចេញអំពីធាតុកម្រើកពាក្យថាធាតុកម្រើកនេះមានន័យថាប្រព័ន្ធរាងកាយយើងខាងក្នុងវាមានបញ្ហាម្ដងម្កាលវាខុសប្រក្រតីមកកងម្កាលវាអាចកើតចេញពីយើងបរិភោគស្អីខុសតំណងធ្វើការធ្ងន់ពេកឬក៏ដើរហាលខ្យល់ហាលភ្លៀងឬក៏វាប្រតិកម្មរោគណាមួយទៅបណ្ដាលធ្វើឲ្យពេលយើងដេកទៅវាអត់ដូចថាផ្លូវចិត្តហ្នឹងវាអត់ស្ងប់ទៅវាដល់កន្លែងត្រូវកលៈក៏កលៈកលាច់ក៏កលាច់អញ្ចឹងដូចយើងជិះម៉ូតូផ្លិចផ្លិចខ្លួនដល់កន្លែងកលុកក៏កលុកអញ្ចឹងវាមានអាចចាំកើតឡើងដល់ពេលអញ្ចឹងវាបង្កបានទីការយល់សប្តិអារម្មណ៍នៅក្នុងការយល់សប្តិហ្នឹងវាទៅពីទៅពីរកកំណត់បានទេចាប់កំណត់សន្និដ្ឋានវាមិនបានយកជាកើតបានទេអត់មានការប៉ិនក្នុងរឿងនោះទេការយល់សប្តិឯកាចេញពីរឿងសុខភាពយើងវាល្អអត់មានការប៉ិនដោយការយល់សប្តិនោះទេទោះបីខ្ញុំយល់សប្តិវិញអីក៏ដោយអញ្ចឹងបានតែភាគច្រើនអ្នកយល់សប្តិគឺអ្នកឈឺអ្នកឈឺស្គមស្គាំងឬក៏លះលហៃទៅរងគ្រោះថ្នាក់ថ្មីថ្មីក្មេងខ្ញុំឃើញក្មេងតូចតូចនៅពេលវាឈឺវាគ្រុនក្តៅឃើញវាដេកយំវាសាយល់សប្តិតែវាអត់ជាស្អីទេវាអត់មានការប៉ះស្អីដូចយល់សប្តិហ្នឹងទេសំណួរសួរថានៅក្នុងពេលយល់សប្តិក៏មានការខឹងការសម្បាកើតឡើងដែរក៏មានស្រឡាញ់ស្អប់ដូចជាជីវិតទី2របស់យើងដែរខាងក្រៅដែរដូច្នេះចិត្តដែលធ្វើការខឹងនៅក្នុងការយល់សប្តិតែអាចជាបាបជាបុណ្យបានទេថាវាជាអកុសលកុសលបានដែរគ្រាន់តែថាកម្លាំងរបស់វាវាខ្សោយបាបដែលកើតចេញពីការយល់សប្តិក្តីបុណ្យដែលកើតចេញពីការយល់សប្តិក្តីបើវាត្រូវឲ្យផលវាឲ្យផលក្នុងលក្ខណៈឧបត្ថម្ភជំនួយដល់បុណ្យបាបផ្សេងផ្សេងវាអត់ជាម្ចាស់ការខ្លួនវាទេវាដើរតួនាទីត្រឹមឧបត្ថម្ភទេខ្ញុំដែរបានស្ដាប់ទេដែលគេនិយាយអំពីប្រភេទនៃកម្មមានឧបខេតកកម្មឧបកិលកកម្មឧបធម្មកកម្មដែលអាត្មាធ្លាប់និយាយជាខ្សែអាត់មួយមួយខ្ញុំស្ដាប់ណាអ្នកត្រូវការដឹងឮរឿងហ្នឹងទៅស្ដាប់ខ្សែអាត់ចាស់បាបឬបុណ្យដែលកើតអំពីការយល់សប្តិហ្នឹងវាហិតផលក្នុងបច្ចុប្បន្នភាពដែរប៉ុន្តែវាជាបាយជំនួយដល់គេទេវាមានន័យទេមានន័យថាឧទាហរណ៍ថាបើយើងត្រូវរងផលបាបកម្មឬកុសលកម្មណាមួយផ្សេងចឹងអាហ្នឹងវាចូលទៅបន្ថែមដូចទឹកភ្លៀងដែលវាបន្ថែមចឹងតោះខ្ញុំភ្លៀងបន្ថែមទៅលើទឹកស្ទឹងដែលវាហូរទៅហើយតែវាមិនមែនជាម្ចាស់ការទេនេះបើសួរថាស្ថានៅក្នុងការយល់សប្តិមានបាបបុណ្យទេថាវាមានយ៉ាងដែរព្រោះវាជាតួចិត្តដូចគ្នាហើយវាឲ្យផលចឹងការយល់សប្តិពួកទីប្រភេទទី2វាកើតចេញអំពីការសន្សំអារម្មណ៍ខុសតំណងមានន័យថាយើងវាប្រទះអ្វីដែលវាផ្លៃខុសប្រក្រតីជីវិតប្រក្រតីឧទាហរណ៍ជីវិតថ្ងៃហ្នឹងយើងអត់មានផ្លៃទេជីវិតប្រក្រតីឧទាហរណ៍យើងផ្អើលស្អីមួយទៅគឺឃើញស្អីដែលវាធ្វើយើងភ័យខ្លាំងខ្ញុំថាតែភ័យខ្ញុំទៅបីស្រឡាញ់ខ្លាំងរំភើបខ្លាំងតែថ្ងៃហ្នឹងថ្ងៃ Happy Birthday ហ្នឹងទៅគេជូនមាសបណ្ដូងទុំទៅឯងសប្បាយសើចកាច់កកអញ្ចឹងទៅវាដណ្ដើមអារម្មណ៍ខ្លាំងពេកឬក៏ទៅដើរធ្លាក់ជ្រុះធ្លាក់អីឬក៏ឃើញគេបុកគ្នាបាក់ដៃបាក់ជើងចេញឈាមដល់យើងវាមិនធ្លាប់ប្រទះអញ្ចឹងទៅភ័យខ្លាំងសบายខ្លាំងភ័យខ្លាំងខ្លាចខ្លាំងសិតតែដាមហើយសិតតែដិតដាមហើយដល់ពេលវាដិតដាមហ្នឹងវាសើរឺអាពេលយើងដេកវាសើរឺសាទៀតហើយបង្កបានជាការយល់សប្តិការយល់សប្តិប្រភេទហ្នឹងក៏អត់យកជាការដែររឿងដែលកើតក្នុងការយល់សប្តិហ្នឹងអត់យកជាការទេមានន័យថាវាអត់ពិតអីក្នុងជីវិតជាក់ស្ដែងនេះទេកុំទៅគិតពីវាអាហ្នឹងពួកទី2ហើយរឿងបាបរឿងបុណ្យអាត្មាបាននិយាយមិញណាថាវាមានកុសលអកុសលយ៉ាងដែរដល់ពេលការយល់សប្តិភេទទី3វាកើតចេញអំពីឥទ្ធិពលនៃ
Manu vẫn đà vì miền chẳng lưu lâu vì miền sắp mà phục hết đây vì miền ở tập bộ lông ca thơ ao rõ bao giờ nó việc là chặn đang bay thuê chất bao giờ là chặn bán được bốn đáy vì thuê bảo liên cài dường sẵn rù buồn này chất đó rồi có trả này chất nó viện trẻ vì ai nâng ngọt ngọt nóng tí nâng mấy ngọt nóng cam mà thái này trong dây thả vì ai nâng lẹ chỗ càng sắp thiệp chi và quen ất miền là rộm sừng ngóm sừng nghiêm bàn nâng lúc tay riêng cài nâng viết rùa đài nhưng mà thà nẹ đi lũ to cài nâng rùa đúng không mình nhôm đã chơi vẹn cả đà nhưng có bông rùng một là bốn hình định lũ tế về đây cài bỏ dương bỏ ở đây thọ bàn át miền đây rục khàn tế chất nâng viết ai thật lẹ từ càng và quen bàn nhưng mà chỉ mình nẹ đi lũ sừng ngóm nâng ta nhung cha mử về nà để cài bao giờ tự ba đồng khác cái bao cái tiền cái bọc rục cái đã là bọc đai về lớn về tiền ấy về tiền chất để lọt để nghiệm nơi nó mà nói nghiệm an thì protein sợi này chất vía cứ chỉ bảy đầu thôi chứ thôi à vậy như vậy cục già nó việc xa chuột cho mùi nó bảy đầu này đó về về bị chu đụng nhồi cho can bảy đầu về mình ảnh được nghiệm an thế vì trời đã xong biết đó chất ai phương xa chứ thăm bà đối xin ban chứ dường dây dàng nghe thà mà nó định lộ thà cả nà ban kia đồng khan cái kia đang luôn này tiền tùng và tiền tùng nên chồng à mà nó thằng lái có miễn ở tập bộ tờ lư nông rư nông đáy bên nà đại việt trời ca bằng co ở chất sạch mùi cho bỏ cặp chạm tao vậy để về chọn cứ việc chi dân thực bảo lên cài chứ chẳng bàn gì được không bộ được khác cái pool rừng mà bài bị thả áp lực tương lai về đây ca sẽ thật nó mà nung nhất thì chỉ đó là bông đáy vụ việc thôi ở mà nung nó miền ca phải khai sản đại ca sắp đầy rụp lại khai cho buộc một dọc thuốc chanh màu vấp lên thức dưỡng sợi và cài và cần cho ho mòn thức vì bảo thì áp lực nó cài cho bạch bệnh độ sẵn năng áo ấy miền bánh hà đó cái nó chật bỏ sạch đây là sợi nó bệ đồ nó việc họt xuống vì ở miền ở tập bộ là cà thuê cà thì nhưng bạn thì mà nụ đại miền bánh hà nó riêng cái miền cái khá trời sẽ lọc nhưng dù lý thế thì bạn chỉ cả bọc bạc bìa là miền tây là mặt bìa bệ đồn của mình bệ đồn mình tới chỉ sẽ lọc mình có chất dưỡng ai tới chỉ sẽ lọc ở đây cả đấy lũ sụp đấy chất chia vào vẹn thì viện thơ cá bên đây là viện thơ cá viện tế viện thơ cá thay mẹn sạp đôi khi đây em rô thằng lái chỉ dương thơ ba bệ đồn dương ở miền bánh hà về nó chất lệ căn và vàng thật bạch nơi về chất đây lệ căn và vàng bán chia ô ca môi để amaru tương lai anh ta tụi chúng tôi nó ca sang rồi tôi tỏ mồm bộ cô nó chắc bà đàm dù sọp đang ca dù sọp đại bà đàm bộ phía amaru nó viên miền bật khá mà bật khá lúc này dì thà bà dân bà amaru tương lai miền nón lo thế cô ao dưỡng khơi nó rừng lo thế rừng nó bị bật mẹn nó mỏi chuộc nhiệt nó mỏi chuộc cầm nọp trọp ấy chẳng biết chẳng đây vì mình bất tế lưu lộ nó biết chẳng đây một nàng ngồi một nàng dưỡng bạn chụp nà nàng vì bằng hai chiếc môn chẳng hết chụp nà nàng cái để dưỡng chụp hơi bị chụp ra này chẳng thức bằng hai nhà dưỡng khơi chứ không chụp hẹt hệ thư của bất tế cả nà mùi đại việc chỉ sẽ lấy đó mà nó dưỡng bị ai khơi môn chẳng của miệng này đó là à rương ở khó có về miền đấy tại đời à manu nó bị ở tiền tuột thì bùi dưới đôi chân ấy ban thì thả cả dồn sọ đại cả trên chuyện à manu chúng cá phân chúng cảm phân bảo non lo của phân tới bảo non mà lo tới của thứ bạc dương thế này đó về cả dồn sọ của phết thì muốn cái hạ thả phổ biến đến mất vậy để trở biến vẫn còn còn mùi rơi phải rơi để trở thành cả nó về kháng bụng từ ta tầm nào hãy chạy để về trở cả bàn tay rụp hiệp tượng ổn nó tự bàn chất bao giờ nó chắc khơi mà đòn đội bồ thì sạch nó một trả đặc nóng kê nó bóng tùm tình đá vô sọp khơi dậy khơi dậy hãy bóng sẽ ba tha rứa nó tự cạn lại nó vừa cạn dạng tình rứa cậu đôi chỉ cạn vô sọp bỏ bát tâm bí xa hãy phê tăng đọp dạng đại tự cạn trong sầm hãy cụ dư nhậm đại lứa mẹn bát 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 bốn dọc hai tháng một chia co và đặc biệt là của tất cả đại thông tài lực rưỡi rưỡi nó sẽ bình tạng đọc dạng nó là lực lượng mua cho ủ thổ đôi chia và để chia năng quạt dù sọp khơi
khloak à khloak nhầm score đấy khloak khloak thoải mà đá vừa vừa tận tay mình này nó bị bảy bảy chan bảy chén nắng viêm bảy đấy viêm nó viêm từ từ lịch và tay tôi mới quên vô sọc cái khloak một lịch thôi à àm bảy nàng bảy chan đại bị tiêu tiêu miệng cái ấy nó tôi nhìn tay quát về chậm lại còn hiểu được năng từ xạ xua bỏ bỏ thì dây âm bị ca cục đâu tại đây cục đâu được câu sọc tiền được bỏ mà nó sợ máy to tới mà đang dùng máy nói dương tha sợ máy dương tức dương gồm dây sọc dương lại cái khăn dương dây ta sọc nào thì và sợ máy dương nó gồm đằng đúng là sợ máy to tới cái này dây âm bị mà nó từng lái được ngôn hay là ngôn nó được ngôn và đào trên việt nam và đào trên đang bị bị chia mà bị chia chế rồi còn là bọn nào đây nhiều đoàn cơ thể yếu phụ trợ thôi cả đấy thì mỗi một vị bọn nó chỉ tập hay rồi khai nó khai từ kia nó cả đào bị bị thay bị chia rồi đây giờ để đập ngon bất tế đây chấm bòn cái và lấy dương hai tập thiên đi tập đây thì dùng làm cây anh lục thiên đi tập đây giống màu thì là sẽ lại dương hai sẽ lại chẳng thấy chế tập hay chế tập khai không tình nào khai để vì miền đây là ngô khang với khai khâu thần đầu à khai khâu thần đầu mới đây tầm mày đó về còn là bọn cao mà bạn bọc luôn nâng nè miền sna đây chứ tập trên sna đây tới mình kết rục lâu tới mình kết thắng này với anh tầm nàng đó là bạn tại cao mà bạn nâng miền sna đây và cái mình kết trên tới giấc mình ó về tới dịp hay vinh tích nè nâng chỉ thật miền nè còn từ đầu cho nên được về trên anh thì tới anh lẹ bạn tới tới một cái tới dòng với gì vì kết tới ta coi coi là về dân và địa chia nắng và địa chia nước non cà chia có nắng cứ mình lực đồng cả còn là bột này miệng đoàn cơ tệ này miền cà chia đang smart strong chia nó lại càng càng nghe tê đôi chân này sầm nô thôi tháp ba mình lực này chẳng lực là nàng dừng sợi lúc này nhá ba mình tay lo dừng lực đi đã lực nào vậy lực tay ok kha đôi dân mà chót đấy lực trẻ rõ về ta nào mặt là về dân này nơi các bài thì bậc sai nó rất là chào một tiết chạy tập trôi chạy tập lược chưa mà chạy đi trời ban lang thằng này là nghĩa tới đi chỉ cả chưa có để thả khlu về lịch bài tài à, nhôm nhẹ trôi thôi mày bật lên không là cái chỗ mà bật lên là nhẹ trôi mà trình bạn à đấy cái hai thằng bộ kiện này mất nhỉ bộ kiện này mất cứ chỉ riêng hai thế đại về trời tập cá mình bên cá đôi trái đó là na sáng cái cá ta tầm na hai bía còn tại vì lịch prarup pratika nó kịp lại gọi rõm áo ý dường nước bàn khơi mặt đông đại nhuộm khá nó còn chạy tự do xung đuôn một số thơ mà ta cần ná chạy lại lại miền tế khá tới đội tha rưu nó mình toàn cao tới vấn đáy lúc nãy đứa chị bàn khơi một tốt mà cao tới thơ mà cũng đang bộ sai thầm mình vì miền hãy phép chứ đàn giang đại dương bị bạc vô trong thông chuyện còn thà cầm nọt nghi nghi dẫn tới thà cả dương sọ miền buồn bài tìm mối việc cả trên vì thiệt cả mặt sọ phiền dương mình lo thế chất bò dương cô cho bò cặp chạy tới vì khơi gì phải phải này giờ chỉ cả bàn thì bởi vì cả dương sọ bộ phiền tìm mối việc cả trên nhầm vì dương đất đà mà rom dậy mùi sợ bài pe rồi cổ tọt lần pe vừa qua làng xa thay mấy nửa về để dương đi lỗ nó vừa khơi mà xa thay mấy thay rằng bởi cả dương sọ bộ phiền tìm bay nó vừa cả trên nhầm vì ở tập bộ này à mà nó để về bản đa để tham bàn giấy mà nếu bọn cô tân vì muốn miền lục nên ông lục châu chật thưa ấy tam mà ông tam pê về liệt đấy toàn để chơi thả lục lăng rồi mọt thì để cái làng thoải anh khùng nâng môn thoải anh cũng bọn cô lực tân nghiên miền màu của kèng lại dựa đập ra mấy cái ở trong tức kèng miền tì bị đó là kèng thì mỗi tương này trong tức kèng mùi tiết tương thả cái làng lưu về hỏi là vì lục nên nó cái vai là kèng thì mỗi lục trốn thì lục lệch đồ nơi lên nhé đó về cái đường sông tắc quá lúc tới cầu cái à về cái làng phía mau này cái làng phía thì mau này lúc đường sông tắc hay lúc sông tắc tại là về lúc sông tắc tại ngày nó mình khơi lúc là thành cùng bè thế mà vẫn khơi lúc để gặp một dùng hù hù giờ ngó xua lúc cả đấy tiệp luôn lúc lại lúc chứ lúc nên tội là mơ mà chủ nó bay đập buồn lúc đi dùng khung một nào giờ khơi một thế chặt nga cùng bàn ấy cùng bàn giống xua ấy cùng chân dây ấy cùng chân đang tập vận dụng là vì nó một cái đã ở đây xong sai lúc nến nó cả dễ thì ở một châu nữa của chết ta cản vô nó mới sai lộ rồi chết đầy của từng từ số thoái sai lộ rồi chứ nhung anh ấy vì bảo nhung từ tua nhau nhung ai tha chưa được mà đi tiên của tham ăn và tại đây chưa được một châu luôn sai lộ này sai lộ rồi lúc nến thôi mà đa dương mà này ai thông những lúc xong được bay lộ bán
đó là pil à mà nuốt sẩn thận bay ở ruộng tay như lăng bay ỏng tròn đó chết đấy họ thằng ngọn hay lục dùng cho nhà ca đã sải sầm sải như dây phía xa mới để dơm đại đắng đang phía xa sọc nè à bùng viên dây sợi về ấy đầm mạnh hay cứ chết là số thoa tới chết là thoại này thoại luôn bằng hỏi cái đó dây gì phía xa mà đâu nó thật là cả chạy từ cả thật ọp từ cả từ cả thật ọp nó vô bù chia chết đầy lô của số ba thì màu sẽ làm vậy hay họ lấy cứ tên bạch này lúc này nó dùng lãng của đây cho bật lãng của số lô à thấy dùng bánh lột tha lô từ sông tất cầu kê nó có buồn sông tất độc ai nghĩ về nghĩa sẽ đám nó khơi đầy một phần nào phần này trên biển chèo lúc khơi bàn trăm tập một phần nóng trăm tập một phần nóng xài tập phần nóng cũng lấy đầm ấy để mà bàn vậy tha thạc đào mấy tha mà đủ từng lái về đẹp chia dìm thuộc bạc bị đổ bằng nó vì tay thua dương phê dìm muốn tôi phải phải cho muốn nó chất bao nhiêu việc đôi chưa sẵn lọp nhé sẵn lọp được cả đấy lúc về chưa có sự phép chất vào vé để cho nên dương ai chụp đông ai bán này vì châu ca vì châu ca cục đông chụp luôn với miền chẳng lơ lộn này nắng phụ thị bảy vì phụ thị bốn cứ phụ bẹn thì mẫn đi về còn rò cá nữa vì cá mà đòn cá vô sắp đại nhôm xua nó tập năng ấy này lỡ tham gia dây thiên bỏ đi sạp của dương dây ta xong nuôi cho đơn về tới màn châu thiên bọn tại nhôm miên ấy trong số ai xua thay màn toàn ấy đấy miên miên ấy trong số đấy đấy miên miên nhưng mà trong số đấy bảo sẽ lên số bạn